¿Por qué los leones viven en manadas? No es solo por fuerza, sino porque su unión transforma la caza, la protección y el cuidado de sus crías. Cazar en grupo aumenta sus probabilidades de éxito, permitiéndoles derribar presas más grandes, subrayando la importancia de la colaboración en la naturaleza. Esta unidad no solo asegura su supervivencia, crea fuertes lazos familiares. Juntos, leones protegen y garantizan un futuro para sus cachorros. ¿Lo sabías? Like y comparte.